Esababu, ngaki eria nonya na ebikondo mbiarenge ase akogubwa orero, tebara. Buna ebikondo mbimoito. Eh, ne- ne- ne chindoche nchiarengeo, ne ritibo ri'orero ndiarengeo ekero riaichoire, abana mbagoeta. Igo nabo tware korakina ake twamanya kogenda esukuru. Tari ayio oka, esauri twarenge abakatoliki, tware kogenda ase esukuru yaito ekare, eyio bono ya chance ting'e erare marani, ngatiga Nyagesenda, ngatiga ase ense. Eh. Igo naki ng'aki kiairerete rende na Ee, okanyorwa kogenda esukuru? Ee, ngarakina ake. Ee. Igo bono gwachire esukuru bono, ye esukuru ya oboroso esukuru ki gwachiete? Eh, nachiete Marani, Marani TOK Primary, eh, ngachaka class one agwo, nkagenda class four, I mean class two, three, four, five. Bono ekero naika five, Egatoka ng'a abasongo mbare bare korigia abana gete babaire chiboarding, bachie koegerigwa amang'ana ekanisa. Abwo bono standard five. Ee, bono standard six. Inakorire five. Eh, abasongo aba, brother Kenny, bagacha bagato interview buna abana, nkanyora nachorirwe, nkairwa Mumias gosoma eboarding. Igo nonye nasomete emiaka etari make tware goakana chiringi sitini iga efees, naende nenkong'u yarenge gotoka. Lakini barabwo nabo bagerete okogenda bagagoeta interview bagakoira. Nkagenda aria Mumias, ngasoma ngakora 1966 ngakora ngonkong'era yarenge kidogo, lakini echinde nkanyora pi.